Дзӕуджыхъӕуы 30 ӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ног ахуыры аз бакъахдзӕф кӕндзысты ног цалцӕггонд скъолайы къӕсӕрӕй. Ныридӕгӕн ахуырадон уагдоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Раивдзысты бӕстыхайы сӕр, сног ын кӕндзысты йӕ ӕддаг фӕлгонц. Куыстытӕм йӕ хъус дары Дзӕуджыхъӕуы администраци. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цалынмӕ кусджыты иу хай штукатуркӕимӕ архайынц, уӕдмӕ иннӕтӕ та бӕстыхайы сӕр ивынц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой майы райдиан. Куыст бирӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ ам дзӕбуджы хостӕ ӕмӕ ӕндӕр арӕзтадон куыстыты хъӕр иу уысммӕ дӕр не нцайы. Уӕвгӕ, кусгӕ дӕр дыууӕ сменӕйы кӕнынц. Ацы аз сӕ хъӕуы скъолайы сӕйраг корпус бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Поставили штукатурный агрегат, пока один, завтра еще будет второй. Начнем полностью штукатурить все здание. И поставим людей на фасад, начнем штукатурить, кровлю начали делать. Приступили к стяжкам на данный момент. Ну и инженерные коммуникации, электрика, водоснабжение и отопление. Объекты куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Уый фӕстӕ аныхас кодта подрядисӕг куыстуаты минӕвӕрттимӕ. Йӕхӕдӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕм. Фыццаджыдӕр зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕмӕ. Бахӕс кодта аразджытӕн нысангонд рӕстӕгӕй фӕстӕдӕрмӕ ма бафӕстиат кӕнын куыстытӕ ӕххӕсткӕнынад. Скъолайӕн иннӕ аз у юбилейон, ӕххӕст ыл кӕны фӕндзай азы. Ӕнусы ӕрдӕгмӕ ам ахӕм биноныг куыстытӕ нӕ уыд, цӕвиттон коммуникацитӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Мы, конечно, своими силами проводили косметический ремонт, но больше всего нас тревожила наша отопительная система. Поэтому мы очень рады, что все это будет сделано. Вы видите, какими темпами идет ремонт. Подрядчик, мы за ним уследить не можем. Мы рядом в соседнем здании, поэтому я мониторю работу каждый день. Куыстытӕм сӕ хъус дарынц ныййарджытӕ дӕр. Арӕх ӕрбацӕуынц объектмӕ, ныхас кӕнынц куыд аразджытимӕ, афтӕ подрядисӕг куыстуаты минӕвӕрттимӕ. Уыдон дӕр сын сӕ ныхасмӕ ӕрыхъусынц. Сейчас мы смотрим, как взялись подрядчики за школу. Очень довольны. Мы здесь живем в этом районе. Видим каждый день, как идут работы. Очень довольны. Просто вот прям семимильными шагами идут работы. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц ног ахуыры азы агъоммӕ фӕуын. Уӕдӕ иннӕ аз та райдайдзысты райдиан кълӕсты бӕстыхай цалцӕг кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.